Lachisanu lapitali pa 14 February 2025 amene anthu ndithu anali kukumbukira kapena kusangalala ndi okondedwa awo mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Dr. Macarthur Chakwera anali ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe kumeneko ndithu amaliuza dziko kuti kodi chitengereni mpando ngati mtsogoleri wa dziko lino mu 2020 dziko la Malawi layenda bwanji ndipo tili pati komanso tikulowera kuti ngati dziko ndesone imeneyo ndithu ayi muli zinthu zambiri analankhula zambiri mmenemo ndipo amalawi akhala ndithu akuyika ndemanga zawo kuti sone imeneyi akuyiona bwanji ndi mwachizolowezi pano ndi Panyasa Voice Box cholinga chathu pano ndikupereka mpata kwa amalawi kuti azitha kunena zakukhosi zokhudzana ndi ndale kuyendetsa kuno kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tafuna ndithu tikupatseni m'manja mwa a Mr. Bula. Mr. Bula ndithu akulankhulapo zokhudzana ndi sona imene a president anapereka lachisanu lapitali. Nde iwo mukunena kwa mwachidule akunena kuti this sona is a useless sona. Muchichewa tingonena kuti ayi sona imeneyi ndi sona yopanda ntchito. Ndene limodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti chifukwa chani Mr. Bula kuchokera ku Malawi Voice akunena kuti this sona is a useless sona. Ndipo akamaliza chonda Malawi mutiuza maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Tikupaseni moni a Malawi kwina kulikonse kumene muli kumadera osiyanasiyana anzathu amene muli ku Malawi kuno komanso abale onse amene muli maiko akunja. Ifeyo tikupaseni moni wapaderaso upite kwa anthu onse amipingo yosiyanasiyana, Asilamu, Akhristu, amboni za Yehova, ma Seventh Days, azathu a Seventh Day, malasta, olambira moto, nonse kumeneko mulandire moni. Tikukupasani moni kuchokera ku Malawi Voice, bungwe lomenyera ufulu kuno ku Malawi, bungwe lokhazikika, bungwe la register. Ifeyo ngati a Malawi sitimangosegula pakamwa ndi kuyamba kulankhula pakuti tili ndi ufulu wolankhula. Ayi, timalankhula pokhapokha pomwe tikufuna tilankhule chifukwa mkamwa mwathu munazaza chilungamo. Amalawi akafuna kumva chilungamo amayimbira foni ku Malawi Voice, amafunsa ku Malawi Voice, ndikokhako kumene kumapezeka chilungamo. Choncho a Malawi lero lino ife tikufuna tilankhulepo monga talandira mafoni ochuluka kwambiri kuchoka kwa anthu osiyanasiyana, mameseji ochuluka kwambiri, tebulo lathu kapena kuti mafoni athu, makompyuta athu azaza ndi mameseji. Ndifake tazuka kuti tilankhule. Nkhani yoyamba tilankhula nkhani ya sona. Nkhani yachiwiri tilankhula nkhani ya nzika za Malawi. Nkhani yachitatu tilankhula nkhani ya vote ya pa 16 September chaka chino cha 2025. Amalawi choyamba nkhani ya sona ndiyo vesa chisoni. Timalankhula zabwino zimene achakwera apanga koma pa sona, this is useless sona. Izi zandikumbusa mawu amene abambo wanga ankanena, mwana wanga Bula, somba ikawola kumutu kuchiphepeso imakhala kuti yawola. Mwana wanga Bula, somba ikawola pamimba ndekuti somba yonse imene yoyo yawola. Mwana wanga Bula, somba mboti ikapezeka imodzi yowola, makasitomala oza kugula somba zija amanena kuti somba zonsezi zimene mwabweresazi ndi zowola. Sona iyi unali mwayi waukulu kwa achakwera ngati mtsogoleri wa dziko. Chilungamo chimamasula. Ngati munthu wakwanisa kupanga zochepa ukazinena zinthu zijazo mwa chilungamo, anthu amachivesesa ndipo anthu amachilandira. Koma iweyo wapanga zochepa
ndiye ndikunamiza anthu ngati wapanga zambiri, ndiye kuti waononga zonse zomwe wapanga umachedwa waboza. Kodi ku Malawi tizipitirizabe kukhala ndi mtsogoleri waboza? Funso limene likuchoka ku Malawi Voice. Amalawi, nzika za Malawi ndikukufunsani, tipitirizabe kukhala ndi mtsogoleri waboza wonamiza ziko, wonamiza nzika? Akamanena kuti SONA imayimira magawo angapo oveka bwino. Gawo lalikulu imafotokoza zimene achita mabajeti azachuma, komanso mmene moyo wa anthu wayendera mchaka chimenecho, komanso zimene zakonzedwa kuti zichitike pasogolo mboma limenelo. Tinene moona kapena kuti zoona, tikuziwa kuti MCP ndi boma lawo lachakwera pali zina amanga ngati nyumba za polisi zingapo zamangidwa. Akana zinena zimenezi zokhazo zimene amangazi, komanso nkunena kuti madera akuti tangoyambapo. Amalawi tikanasangalala chifukwa tikanamva chilungamo. Nyumba za malubino zamangidwa, zina sizinamangidwa, mwina zina zangoyambidwa ti, koma osati kuti tamaliza ndipo tamanga izi. Pomwe nzika kupita kumalo kuja kapena anthu amene akukhala kudera konkuja akuona kuti chinthucho palibe. Ndiye ine funso langa ndikufunsani Amalawi kuti kodi Amalawi mupitirizabe kukhala ndi utsogoleri waboza? Funso limeneli ndilomveka bwino komanso ndilamvemveve. Ifeyo tili ndi manyazi ngati ziko. Kodi ana athu tizauza chiyani kusogoloko? Kodi ana athu tizauza mbiri yake iti? Poti mbiri imene ife tizauze mu 2020 kuzafika 2025 kunachitika zitukuko izi, ndipo zimene sizinachitike ndi izi. Monganso tili nayo mbiri imene timasimba kuti kuchoka 2014 kuzafika 2019 panachitika izi, ndipo izi sizinachitike. Miyala inaponyedwa iyi, zitukuko zimangonamizidwa ndi izi. Tili nayo mbiri. Ndiye mbiri imene tizasimbe apapa kuchoka 2020 kuzafika 2025 popeza mwaphatikiza musona zinthu zabwino komanso zoyipa, tizauza mbiri yake iti ana. Amalawi, chisankho ndi chanu. Malawi Voice ikukupasani ufulu, chimene ife timafuna ndi chilungamo. Ziko kapena kuti mtsogoleri azibwera ndi chilungamo. Ngati apapa a president mwaziwa kuti amene nakulemberani kapena kuti nduna zanu zimakunamizani ndipo zimakubwitikani ndi maboza, ndiye kuti ngati apapa simukuzuka kutengerapo mwayi nduna zanu ndikuzichosa pa udindo, ndiye kuti ndunazo ndi inu nonse ndinu aboza. Ndiye Amalawi, ifeyo ngati Malawi Voice sitingakuwuzeni sankhani uyu mtsogoleri chifukwa voti ndi mumtima mwanu, koma chimene ife timafuna ndi chilungamo, kuti ziko lathu litukuke, chifukwa ife timayang'ana maso pa ziko komanso timayang'ana maso pa nzika kuti kodi moyo wa nzika ukukhala bwanji. Ngati lero lino ziko likukhalira boza, ndiye kuti ngakhale mawa anthu azafanso ndi njala chifukwa azadya boza. Tikutero ife pa Malawi Voice. Nkhani yanga yachiwiri Amalawi, ndikufuna ndizuzule omenyera ufulu komanso nzika za ku Malawi. Zaonesa kuti ku Malawi aliyense ndi wakuba. Ku Malawi aliyense ndi mbava. Ku Malawi zaonesa kuti wina aliyense ndi sizinantole, koma chimene chimavuta mwayi woti wewe ube ndi umene umakusowa. Apa ndilankhula chuchuchu komanso mafakti. Tikaona Aboni Kalindo anali MP, atangogwa pa UMP, atawachosa pa UMP, anayamba ya mademo. Mutakuona Malawi mademo pano panga takuchitika.
pomwe zinthu zavuta kwambiri mademo awo tsopano ndikungopanga maodiyo. Kodi maodiyo akupindula chiyani? Kodi maodiyo angachotse mtsogoleri pa mpando? Chachiwiri ndikubwera kwa Layton Mangochi. Layton Mangochi pepani ife tilangula chilungamo. Chifukwa chilungamo chimawawa koma ndi chabwino chifukwa chimatumbula bala umachira munthu. Layton Mangochi anayamba bwino ngati womenyera ufulu, kenako anadya zindalama kudya ndalama za boma. Pamenepo Saulos Klaus Chilima ali limodzi ali connected ndi MCP. Amangochi anagalukira Malawi wonse, iwowo ndikumanena zabwino za boma. Anyambita ndalama zija zatha akutembenukiranso boma lija kuyamba kulitukwana. Amalawi kodi awawa atati apasidwa udindo angakhale mtsogoleri wabwino? Ndiye kuti ku Malawi aliyense ndi sizinantole kawalala koma vuto mwayi woti mube umakusowani. Benilongwe tikunena uyu Benilongwe wathangati sanza uyu. Tikuti Benilongwe uyu pano pakuoneka ngati chikolopa uyu. Ali ku Joni amagwira ntchito ndi UDF. Kunyambita ndalama za UDF. Pamenepo ndiye kuti amang'alula DPP komanso kung'alula boma. A DPP a UDF ankampangira rent nyumba yabwino, ankamulipirira zakudya anake ku skulu, koma kenaka anazakopeka nda anachaponda aku DPP anayamba kunyoza so UDF. Kenaka abakire muluzi ndi mwana wawo atupere anamtaya Benilongwe kuti ndozungulira mutu. Soka ndilo anayamba kudwala. Ife tikunena izizi Benilongwe tikumuziwa A to Z kusana ndi mene numango muona ma video pa phone. Kenaka anagwirizana ndi Mulo, Redson Mulo kupita ku Malawi poteteza kuti asakamangidwe komanso atanamizana kuti m'bale wanga bwera kunoko ndalama zili ku MCP. Potetezanso ku milandu chifukwa Benilongwe ndi munthu amene amatukwana ngakhale akolini zamba kwatukwana za nsalu. Amatukwana nyemba za amaikolini zamba kuzitukwana. Mapiriyodi amaikolini zamba kwatukwana. Kuwalalata kuwalangula poyera za nsalu zonse. Ife timadaba pamene pakuti ziko la ku Malawi ndila kuti silu pena. Kodi ife ya Malawi ndife olozedwa lamulo limanena liyambe kugwira ntchito pa Benilongwe amene pano ali kukalonga anachoka ku Nkatabe. Anatukwana majaji. Sabwino titengere kuti majaji ndi ntchito amatukwana za ku ntchito zimene zimakangati amayimira Amalawi. Koma munthu kuntukwana za nsalu ndiye kuti sipano ndi ma personal issues. Koma sana mmange ku Benilongwe ndikumasunga njoka kuiweta njoka nkhonde. Pano Benilongwe uja ataona MCP yasiya kumpasa ndalama watembenukaso ndikuyamba kulalatira MCP kuti ndiyoipa. Chifukwa pano pasa kuipasa ndalama ndifake fiti unena kuti ku Malawi aliyense ndiwe mbava. Ndipo umakhala kuti ndiwokhulupirika chifukwa cha umphawi wakusosola. Pano kuti mumuvese fundo zake Benilongwe akufunanso atupere muluzi ayambe kumpanga support. Akufunanso abakiri muluzi ayambe kumpanga support. Kuti mumvesese mfundo zake akufuna abakiri muluzi ayambeso kumpasa ndalama. Kodi Malawi taonani kumene kupita ziko. Ziko lafika povuta. Likufunika umenyera ufulu ayimenji. Umenyera ufulu akatangale akuba ngati ya. Ena zisiru ndi izi zana lomweri. Anapita kumakra kumanena kuti afuna apangise mademo. Iyayi za mashine tufuna tipangise mademo. Kenaka amakra nango waita ndatabwera ni kuno. Chindalama ndi ichi D. Asiya kupangisa mademo. Akomedwa ndi ndalama.
kodi Amalawi mukuganiza kuti ngati mavuto amene alipowa ziko boma lolamulira mungalichose pa mpando mophweka? Voti Amalawi mukavota masana, chinyengo chikachitika usiku Amalawi mukakwanisa, azipani zotsutsa mukakwanisa, nkhondo imene itipambana. Ifeyo pene tikamanena zabwino za Chakwera timanena ndi zimene iwo achita, tikaona misewu yapangidwa. Koma boza kuti namiza ife Amalawi timakwiya kwambiri. Kumunamiza Malawi, kunamiza nzika ndi chinthu chopweteka pa moyo wa munthu. Chifukwa ndi kuti ananamiza abambo wanga, anamiza ine, komanso anamiza mwana wanga, komanso azanamiza asukulu wanga kusogolo. Chifukwa ndi msogoleri wa ziko. Ndiye Amalawi muzindikire kuti ku Malawi wina aliyense ndikawalala. Koma njira yoti abere, mpata woti abe umasowa. Ndichifaka maoneka ngati okhulupirika. Koma onse Amalawi ndinu akuba. Kukuyikani pa mphika mango khalira kuba. Ndichifukwa yake Malawi akupanika. Tikachosa awa, kuyikapo yawa tikapo mbavu. Kuchosa yawa kuyikapo yawa tikuyikapo mbavu. Mbava zokha zikungosindana. Mbava zokha zikungolimbirana mipanga. Wose amene akulimbirana kuti alamule ziko tikhalepo ndife tikhalepo. Mbava zokha izi. Palibe okhulupirika. Ozikundikira yawo ndifaka amachallenjana. Chifukwa iwo chimene akufuna akadye ndalama, akakhale pa mphika, azikalamulira misonkho yanu Amalawi. Ndiye soka lake ndilo. Mwini wake Malawi, mwini wake nzika saziwa za mphamvu ya misonkho yake kuti angayirandise bwanji kwa kanganya amenewo. Njira yake kukakhala mademo Amalawi pitani pa nsewu maunyinji. Kuti Malawi wina aliyense kumene ali wapita pa nsewu kukavuta kukamacha. Ankanganya amenewo asakhalanso ndi mphamvu. Aziwa kuti ziko lakwiya. Koma ambiri kukakhala mademo mangojambula mafoni muli m'manyumba. Kumangofunsa kuti zili bwanji kumeneko. Amalawi kumbukirani ku Mozambiki. Kuti Mozambiki yake moto. Ndi chifukwa chokuti nzika zinalimba mtima. Zinazindikira. Mapeto wake taonani. Asogoleri achinyengo. Mondrane zimene anachita kukazilumbirisa yekha. Nayeso mbuzi ya munthu. Atazilumbirisa yekha. Akupemba kukambirana iye ndi boma. Cholinga zabwino zingopitirira kwa iye. Ndi zimene timaziona ku Malawi. Anthu mmayembesa mademo. Mukufuna kuti mademo anu akhale chiopsezo ku boma. Boma likupaseni ndalama. Museke pakama. Malawi tingamphule pa moto. Aliyense ku Malawi ndi wakuba. Koma mwayi woti mube ndi umene umakusowani. Kotero muna ndine Mr. Bula. Kuchokera ku Malawi Voice. +27 73 498 8257. Mukatero mwafika pa tebulo la Malawi Voice. Bungwe lomenyera ufulu. Zikomo kwambiri musale bwino.